صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ди дика хийла шун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах, في القرآن الكريم, сий долча Къуръан чу. وقال, Сулайм пайхамара аьлар йоах Дала: رب أوزعني, дагатасса сона, أن أشكر, аз хам бергболаш, نعمتك التي, цу ниӀмата аз хам бергболаш, أنعمت بها علي, Ӏа сона денна долаш долча ниӀмата тӀа аз хам бергболаш дагатасса сона, аьнна, аьлар йоах цо. وعلى والدي, са даь-наьна тӀа Ӏа деннача ниӀмата тӀа аз хам бергболаш дагатасса сона. وأن أعمل صالحا, аз цӀена Ӏамал ергйолаш дагатасса сона, ترضاه, хьо шийна раьза волаш. وأدخلني, со чувахийта Ӏа, Везан Даьла, برحمتك, хьай къахетамца, في عبادك الصالحين, хьа цӀена хинна болча лаьшкахь, الأنبياء, пайхамарашкахь, والأولياء, овлияашкахь гӀоттавелахь со, царца цу тоабанах велахь со, аьнна, аьлар цо йоах. فتفقد الطير, тӀаккха цхьан дийнахьа оалхазар цо лахача, оалхазар корадензар цунна. Из малагӀа оалхазар дар аьлча, الهدهد, тушёла котам яха оалхазар дар из. الذي يرى الماء تحت الأرض, из сигала гӀолла гӀатта хьадоагӀаш хилча, лаьтта кӀал хий мичахьа доал ховра цунна. ويدل عليه بنقره فيها, из хий доаллача метте лаьтта кӀал Ӏо а хайя, цу лаьтта цо зӀок Ӏотехача, цига хий доалларг ховра царна. ТӀаккха فتستخرجه الشياطين, цу Сулайм пайхамара гӀулакх деш, цунна мутӀахьа дерзадеш Дала, цу жинаша, шайтӀаша из хий хьаарадаьккхе, لاحتياج سليمان, Сулайм пайхамар хьашт воландаь, إليه, цу хига, للصلاة, ламаза аьнна, ламаза из хий цунна дезача хана, из оалхазар цо лахача, فلم يره, бӀаргадайнзар цунна из, корадензар цунна из. فقال, тӀаккха Сулайм пайхамара аьлар: ما لي لا أرى الهدهد, из тушёла котам бӀарга хӀана гац сона, мичад из, аьнна. أم كان من الغائبين, е гаьнарчарех да из, юхе дац из, из гаьна доландаь. Нагахьа санна из сона хьагуча ца доале, لأعذبنه, цу оалхазара Ӏазап лургда аз. عذابا شديدا, чӀоагӀа Ӏазап лургда аз, аьлар йоах Сулайм пайхамара. بنتف ريشه وذنبه, тӀема йола бедарг хьа а яьккха, мустадаь, في الشمس, маьлхага Ӏокхоссаргда аз, аьнна, аьлар цо йоах. أو لأذبحنه, е урс хьакхане урс хьокхаргда аз цунна, аьнна, аьлар цо йоах. Е, أو ليأتينني, е сона хьайоалаергья цо, ше укхаза ца хилара, بسلطان مبين, белгала шийна бехказло йоалаергья цо, белгала йолча белгало йоалаергья цо, على عذره, ший бехказлон тӀехьа. Е бехказа доаладу сона из оалхазар, е Ӏазап лургда аз цунна, аьнна, аьлар йоах Сулайм пайхамара. فمكث غير بعيد, цхьа кӀезига ха яьнна, дукха ца йоаллаш, цхьа ха-зама дӀаяьлча, وحضر لسليمان волча хьадера из оалхазар тӀаккха. Цхьа кӀезига хана тӀехьа доттаденна. متواضعا, ӀотаӀа дар из, хьоастанна дар из. برفع رأسه, корта хьалаайбаь. وإرخاء ذنبه, цӀог Ӏочудахийта. وجناحيه, ши ткъам Ӏобахийта. Геттара хьоастанна хьатӀадера из. فعفا عنه, цудухьа къинтӀера ваьлар из тӀаккха. فقال, Сулайм пайхамара аьлар тӀаккха цу оалхазарга: أحط, хьо мичахьа хиннад, аьнна, шийга хаьттача, فقال, тӀаккха цу оалхазаро аьлар, Сулайм пайхамара шийга хаьттача: أحطت بما لم تحط به. Хьона хайна доаца хӀама хайнад сона. Со даха долаш, со укхаза доацача хана, хьона хайна доаца хӀама хайнад сона. وجئتك من سبإ, Сабаъ яха тайпа долчара, Сабаъ яха къам долчара денад со, بنبإ, خبر يقين, тешаме хабар дахьаш, тешаме къамаьл дахьаш денад со, аьнна, аьлар цу оалхазаро. Яман мехкара цхьа тайпа хиннад из. إني, сона, аьнна, аьлар цу хӀудхӀудо, цу тушёла котамо, وجدت امرأة, кхалсаг корайир сона, تملكهم, цу къаман паччахьалла деш яр из кхалсаг. واسمها بلقيس яха цӀи йолаш яр из. وأوتيت, цу кхалсага денна дар, аьнна, аьлар цо, ХӀудхӀудо, цу тушал котамо. من كل شيء, масса дола хӀама денна дар цунна, يحتاج إليه الملوك, паччахьаш хьашт хулаш мел долаш дола хӀама денна дар цунна. Паччахьий мел болаш бола кечам бар цунга, цун мел болаш бола кечал яр цунна, цун мел болаш бола таро яр цунга. ولها, цу кхалсага, عرش يسير، سرير عظيم, доккха паччахьа гӀанд дар цунна. طوله, цун дӀоахал мел дар аьлча, 80 ذراعا, 80 дола дӀаьха дар из. وعرضه, цун шорал, 40 ذراعا, 40 дола дар цун шорал. وارتفاعه, цу паччахьа гӀанда лакхал, 30 ذراعا, 30 дола лакха дар из. مضروب من الذهب والفضة, дото дошох детта дар из. مكلل, кхаьла дар из, بالدر والياقوت الأحمر والزبرجد الأخضر وزمردах, изумрудах, цӀеча рубинах, жовхӀарех, масса долча хӀамах, адамо жовхӀар мел лоархӀаш болча кхерах кхаьла-кхаьла тоадаь дар из. وقوائمه, цун когаш, من الياقوت الأحمر, цӀеча рубинах дар. والزبرجد الأخضر, баьццара хризолит яхача кхерах дар. وزمرد, изумрудах дар цун когаш. عليه سبعة أبواب، على كل بيت باب مغلوق. ВорхӀ цӀа дар цун, цхьан цӀагӀа чу цхьаькха цӀа долаш, цун цӀагӀа чу цхьаькха цӀа долаш, цу ворхӀ цӀагӀа, ворхӀлагӀа цӀагӀа дӀаоттадаь, цу чӀег бела дӀакъайла дар из, из цун паччахьа гӀанд. وجدتها, из кхалсаг корайир сона, аьлар цо тушал котамо, وقومها, цун къаман, يسجدون للشمس, маьлхан гӀулакх деш, маьлхан сужуд деш, من دون الله, Далла Ӏибадат ца деш, маьлхах Даьла ваь, маьлхан сужуд деш бар уж. وزين لهم الشيطان, шайтӀо хозаяьр царна, أعمالهم, шоай Ӏамалаш, فصدهم, цу шайтӀо юхатехабар уж, عن السبيل, нийсача наькъа юхатехабар уж, аьлар цо. فهم, уж цун къам, لا يهتدون, нийсденна дацар уж цун къам, أن لا يسجدوا لله, Далла сужуд де, Далла Ӏибадат де нийсденна дацар из. الذي, из Даьла вар из, аьнна, аьлар цо, يخرج الخبأ, хьулдаь мел хӀама гуш, хьул мел даь долаш дола хӀама гучадоаккхаш вола Даьла вар из, في السماوات والأرض, лаьттанашкахьа а, сигаленашкахьа а. ويعلم, ховш вола Даьла ва из, ما يخفون في قلوبهم, цар шоай дегаш чу хьулдеш дола хӀама а, وما يعلنون بألسنتهم, метташца цар оалаш дола хӀама а. الله لا إله, из Даьла вар из, إلا هو, из мара кхы Даьла воацаш вола Даьла вар из, رب العرش العظيم, доккхача Ӏарша даха вола цун, Ӏаьла хинна вола цун, Даьла хинна волаш вола Даьла вар из. قال, тӀаккха Сулайм пайхамара аьлар, للهدهد, цу тушал котамага: سننظر, вай хьожаргда, أصدقت, хьо бакълув Ӏа дийцача хабаргахьа, أم كنت من الكاذبين, е харцлувчарех да хьо, аьнна, хьожаргда вай, аьнна, аьлар цо. Цул тӀехьагӀа, ثم دلهم على الماء, из хий мичахьа доаллар тӀа нийсдаь цу тушал котамо, فاستخرج, из хий хьаарадаьккха, وارتووا, цох Ӏаба-Ӏаба, وتوضؤوا, цох ламаз ийца, وصلوا, цар ламаз даьчул тӀехьагӀа, ثم كتب, Сулайм пайхамара яздаьр, كتابا, каьхат яздаьр цо, цу паччахь йолча цу кхалсагага, цу Билкъисага. صورته, цун сурт мишта дар аьлча, من عبد الله, Даьла лаьгара да ер, Сулайман пайхамарагара да ер, ابن داود воӀагара, إلى بلقيس, Билкъисага язду аз ер, ملكة سبأ къамий паччахь йолча. بسم الله الرحمن الرحيم, аьнна, яздаьр цо. السلام, салам-моаршал хилда, على من اتبع الهدى, нийсача хӀаман тӀехьаваьрзачоа тӀехьа. أما بعد, цул тӀехьагӀа, فلا تعلوا علي, шо кура ма дувла, сона тӀехьа лакха ма дувла, وأتوني مسلمين, бусалба долаш сона тӀадувла, аьнна, из каьхат яздаьр цо. ثم, цул тӀехьагӀа, طبعه, цунна, بالمسك, кхо сахь йола хӀама теха, وختمه, цунна мухӀар тоӀадир цо, بخاتمه, ший мухӀар тоӀадаь, ثم قال للهدهد, цу тушал котамага аьлар цо: اذهب بكتابي هذا, ер са каьхат дӀахьо, فألقه إليهم, цу Билкъисага, цун къамага ер са каьхат дӀале, царга Ӏочукхосса ер. ثم تول انصرف عنهم, царех хьаюстардаьле, гаьна доацаш Ӏохай, فانظر, хьажалахь, ماذا يرجعون, цар фу жоп юхалу хьажалахь, аьнна, аьлар цо, йоах. فأخذه وأتاها وحولها جندها, из каьхат хьаийца, из паччахь йолча из тушал котамех оалсар дӀа а даха, فألقاه في حجرها, лакхера цун кара Ӏочукхессар цо из каьхат. Цун кара цо из Ӏочукхессача, فلما رأته, цунна из бӀаргадайча, ارتعدت وخضعت خوفا, кхераенна кхоссаелар из ший ягӀачара. ثم وقفت على ما فيه, из каьхат хьа а даьста, Ӏо а дийша, ثم قالت, тӀаккха цу Билкъисо аьлар, لأشراف قومها, ший нахах сий долчаргахьа, из дагайоалаш бола, цун къамах болаш бола, аьлий бар, 312 къонах вар уж. Из дага а йолаш, цу юхе лелабаь аьлий. «يا أيها الملأ», аьлар цо тӀаккха. Цу Билкъис яха паччахьа, цу кхалсаго. «ХӀай тоаба», аьнна, аьлар цо. «إني», аьлар цо, «ألقي إلي كتاب كريم», сий дола каьхат денад сона, сий дола каьхат кхессад сога, аьлар цо, йоах. «مختوم», мухьар тоӀадаь долаш. «إنه», ер каьхат, «من سليمان», Сулайм пайхамарагара да ер. «وإنه», укхун чулоацам фуб аьлча, «بسم الله الرحمن الرحيم، أن لا تعلوا علي وأتوني مسلمين». Лакха ца а долаш, кура ца а долаш, хьаста дале, бусалба долаш сона тӀадувла, аьнна, яздаьд ер каьхат, аьнна, аьлар цо, йоах. «قالت», тӀаккха цу кхалсаго аьлар: «أيها الملأ», хӀай тоаба, «أفتوني», жоп да сона, шуца дагайоалаш я со, «في أمري», са балхагахьа. «ما كنت قاطعة أمرا», цхьа болх чакхбоаккхаргболаш яц со, «حتى تشهدون», шо соца дагадаллалца, оаш шоай уйла хьааллалца, аьнна, аьлар цо, йоах. «قالوا», тӀаккха цун улларча наха аьлар: «نحن أولو قوة», низан дай да вай, «وأولو بأس شديد», чӀоагӀача тӀеман дай да вай. Вай тӀом бе йиш йолаш да, аьнна, цар аьлча, хӀаьта а, «والأمر», болх, «إليك», хьога ба хьона. «فانظري», хьо хьажал, «ماذا تأمرين», Ӏа фу амар дергда тхога? Ӏа амар деча хӀаман, «نطعك», хьона мутӀахьа хургда тхо, аьнна, аьлар цар. «قالت», тӀаккха цу Билкъисо аьлар: «إن الملوك», паччахьаш, «إذا دخلوا قرية», шахьар чу уж тӀом бахьаш чубаьхкача, «أفسدوها», шахьар йохаю цар. «وجعلوا أعزة أهلها», уж чубахкале хьалха цу чу хинна болаш бола сий дола нах, аьлий, паччахьаш, кӀалхара нах, «أذلة», ӀотоӀабе, ийшабе ӀотоӀабу цу паччахьаша. Аьла мел хиннар вохаве, лай мел хиннар хьатӀавоаккх цар. «وكذلك», иштта, «يفعلون», цар дергда хьона. Е каьхат дайтараш вайна чубоагӀе тӀомаца, цар иштта дергда хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. «وإني مرسلة إليهم بهدية», совгӀат дахьийта йоал со. «فناظرة», тӀаккха хьажа йоал со, «بما يرجع المرسلون», аз дӀабахийтараш совгӀат ийца фу дахьаш юхабоагӀа хьажа йоал со, аьнна, аьлар цо, йоах. Нагахьа санна «من قبول الهدية», аз дӀадахьийта совгӀат къоабалдой, е «أو ردها», аз юхатохе, нагахьа санна цо из къоабалдой, из паччахь ва хьона, нагахьа санна цо из аз дӀадахьийта совгӀат къоабал ца дой, пайхамар ва хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха «فأرسلت خدما ذكورا وإناثا ألفا بالسوية», дуккха лай бахьийтар цо цунна дӀа, эзараш, эзараш. «وخمسمائة لبنة من ذهب», дошох 500 кирпишка хьа а яь, доакъош, из дошо дахьийтар цо. «وتاجا مكللا بالجواهر», жовхӀарашца, алмазашца, бриллианташца кхаьла паччахьа кий яхьийтар цо. Хоза хьажа хӀама яхьийтар цо. Каьхат дахьийтар цо. Из деррига хӀама ийца совгӀата цо дӀадахьийтача, из ХӀудхӀуд Сулайм пайхамар волча хьа а денна, иштта совгӀат дахьаш боагӀа ма аьннагахь, Сулайм пайхамара амар дир: из цар хьаяхьаш мо йолаш йола дошо, дӀатохаяь йолаш йола кирпишкаш хьае. Ше вагӀача меттера 41 километр дӀакхаччалца цу майдане хьае из дошо кирпишка Ӏоилле. Дехьа-сехьа цул лакха долаш дола дошо дӀатоха пенаш де, укх лаьтта букъа тӀа адам бӀаргадайна доацаш дола фордашара е, лаьтта букъа тӀара хьайбаш хьа а доаладе, из моттиг хьакийчъе, аьнна, аьлар цо. «فلما جاء الرسول بالهدية», совгӀат дахьаш хьабаьхкача хана, Сулайм пайхамар волча, «قال», Сулайм пайхамара аьлар тӀаккха: «أتمدونني», сона дика де доахк шо, «بمال», рузкъаца. «فما آتاني الله», Дала сона деннар-м, «النبوة», пайхамарал а, «والملك», паччахьал а, «خير», дикагӀа ма дий, «مما آتاكم», шоана цо денначун а, аьнна, аьлар, йоах, Сулайм пайхамара. «بل أنتم بهديتكم», шоай совгӀатаца, «تفرحون», доккхал деш да шо, цох цхьа хӀама хет шоана. «ارجع إليهم». Хьай совгӀат ийца юхагӀо, аьнна, аьлар цо хьабахийтачарга. «فلنأتينهم بجنود», шо мутӀахьа долаш, бусалба хинна хьа ца доагӀе, бӀенца тхо шоана тӀадоагӀаргда, шоана тӀом бахьаш, «لا قبل لهم بها», цунна духьал оттачун низ хургбоацаш, аьнна, аьлар цо, йоах. «ولنخرجنهم منها», шо шоай шахьаршкара арадоахаргда оаха шо, «أذلة», ийша а долаш, ӀотаӀа а долаш, «وهم صاغرون», аьнна, аьлар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа «قال», Сулайм пайхамара аьлар: из ший бӀу ийца, ший эскар ийца, Сулайм пайхамар волча араялар из. Цун къамах 12000 къайлин, 12 000 аьла вар цун. Цу 12 000 аьлаца эзараш, эзараш эскар долаш, нах болаш, Индал аьнна, цу наькъа юха хьаараялар цох духьале. «قال», тӀаккха Сулайм пайхамара аьлар: «يا أيها الملأ», хӀай тоаба, аьнна, аьлар цо. Из духьал йоагӀарг ма хайнгехь шийна, Индал аьнна. «أيكم», шох малагӀа ва, ший къамага дӀакхайка, ший нахага дӀакхайка, «يأتيني بعرشها», из цун Ӏарш из цун паччахьа гӀанд хьадахьаргдар малагӀа ва аьнна. Из хьайоагӀача хана цу цхьан гӀала чу ворхӀ цӀа дар, цхьан цӀагӀа чу цхьаькха цӀа долаш, цу цӀагӀа чу цхьаькха цӀа долаш, цу ворхӀ цӀагӀарча эггара чухьнахьа долча цӀагӀа чу эгабелла дӀакъайладар цо из. Из цхьа гӀала цхьаькха гӀала чу йолаш ворхӀ гӀала чу яр. Цу ворхӀ гӀала ха а оттадаь, из дӀа а къайла, чӀегабелла хьаенаяр из. Из цо лочкъадаь долаш дола из цун гӀанд, из хьадахьаргдар малув сона аьнна, аьлар йоах Сулейман пайхамара. قبل أن يأتوني مسلمين, бусалба болаш уж хьатӀабахкале хьалха, منقادين, мутӀахьа болаш хьатӀабахкале хьалха, из цун гӀанд хьадахьаргдар малагӀа да аьнна. قال عفريت, Ӏифрит яхаш жин дар, من الجن, жиннах. هو القوي الشديد, чӀоагӀа дола жин дар из. Цу жино аьлар йоах тӀаккха: أنا آتيك به, аз хьадахьаргда хьона из аьнна. قبل أن تقوم من مقامك, хьо хайна вагӀача меттера хьо хьагӀаттале хьалха аз хьадахьаргда хьона из. Из фу моттиг яр аьлча, الذي تجلس فيه للقضاء, кхел е из Сулейман пайхамар Ӏоховш йола моттиг яр из. وهو من الغداة, Ӏуйрийна Ӏо а хайя, إلى نصف النهار, делкъа хиллалца кхел йора цо. Ӏуйрийна Ӏо а хайна, делкъа хиллалца хьо хьагӀатталехь хьадахьаргда аз аьнна, аьлар цо йоах. وإني عليه, из хьада, لقوي, низ кхоачаш да со, أمين على ما فيه من الجواهر, цу дохкаш дола жовхӀараш лочкъадергдоацаш, хьулдергдоацаш, тешаме а да со аьнна, аьлар цо йоах. Из ма аьннагахь, وقال, Сулейман пайхамара аьлар тӀаккха: أريد أسرع من ذلك, цул сихагӀа хьадар лов сона из, чехка хьадахьаргдар малув из аьнна. قال الذي, тӀаккха цо аьлар, عنده علم من الكتاب, Дала дайтача китабах Ӏилма долаш волчо шийгарга. Товрат дагахьа ховш хиннав из, المنزل, доссадаь долаш дола. وهو آصف بن برخيا вар из. كان وزيرا, цу Сулейман пайхамара визир вар из, цун шуча вар из, صديقا, цун доттагӀа вар из. Пайхамар хиннавац, овлияъ хиннав из. يعلم, ховш вар из, из Асаф, اسم الله الأعظم, йоккхагӀа йола Даьла цӀи ховш вар из. الذي إذا دعا به, цунна дуӀа даьчул тӀехьагӀа, أجاب, Дала дуӀайна жоп луш йола цӀи ховш вар из. Цу Даьла велига кхайкар из тӀаккха. СихагӀа дахьаргда ма аьннагахь, аз дахьаргда хьона из аьнна, цо аьлар йоах тӀаккха. Фу аьлар цо? أنا آتيك به, аз хьадахьаргда хьона из, цу кхалсага гӀанд, цу паччахьа, قبل أن يرتد إليك بصرك، قبل أن يرتد إليك طرفك, хьа бӀаргса хьога юхадерзале хьалха, хьо сигала хьалхьажа, Ӏохьажале хьалха хьадахьаргда аз аьнна. Хьалхьажал сигала аьнна, аьлар цо цунга. Из Сулейман пайхамар сигала хьал ма хьажжингехь, دعا آصف, из дуӀа дир, بالاسم الأعظم, Даьла йоккхагӀа йолча цӀерца дуӀа даь, أن يأتي الله به, Дала из, цунна из гӀанд хьада аьнна, паччахьа гӀанд. فحصل بأن جرى تحت الأرض حتى نبع تحت كرسي سليمان. Сулейман пайхамар цун гӀанда кӀал хьатӀадаьлар йоах, лаьтта кӀал гӀолла Дала хьа а дайта. Цо из дуӀа даьчул тӀехьагӀа. فلما رآه مستقرا, шийна из, عنده, шийна гарга из латташ бӀаргадайча, قال, Сулейман пайхамара аьлар: هذا, ер, من فضل ربي, са Даьла возаленах, са Даьла камаьршалонах да хьона ер, ليبلوني, Дала со зувргволаш, أأشكر, аз хам бу цу Дала сайна даьча ниӀмата, أم أكفر, аз сай Дала даьча ниӀматах е керастал ду, хам бац. Дала со зувргволаш сона даь ниӀмат да ер. ومن شكر, Дала шийна даьча ниӀмата хам баьр, فإنما يشكر لنفسه, шийна хам бу хьона цо. Цо баьча хаман маьл шийга берзан боландаь. ومن كفر النعمة, Дала даьча ниӀмата хам ца баьр, فإن ربي, са Даьла-м, غني عن شكره, цо баьча хамах вӀаьхий ва хьона. Цо хам баь бацар яхар Далла эшадала хӀама дац хьона, كريم, сий долаш ва хьона, аьнна, аьлар цо йоах. Цул тӀехьагӀа иман дилла хьадухьалбаьхкар уж цунна. Цхьан дийнахьа: وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين, аьнна, аьлар Сулейман пайхамаро. Дала пайхамарал а, паччахьал а масса дола хӀама деннад тхона, из тхона денна долаш дола хӀама, لهو الفضل المبين, белгала йолаш йола возал я из, аьнна, аьлар Сулейман пайхамара. Цун мала вар аьлча, 1000 بيت, 1000 цӀа дар цун, من قوارير, Ӏокъангех даь, على الخشب, дахчан когаш тӀа дагӀаш. Цу цӀеношкахь 300 منكوحة, 300 сесаг яр цун, 700 سرية, 700 лай яр цун. وقد نسجت له الجن, жинаша بساطا, кӀувсаш даьдар цунна, من ذهب, дошох кӀувсаш даьдар цунна, وإبريسم, даьрех кӀувсаш даьдар цунна цу жинаша. Цу кӀувсашта, цу дошох, даьрех даьча кӀувсашта منصته, ший кхел еш дола гӀанд Ӏо а оттаде, цу юкъе Ӏоховра из. ТӀаккха из цун гӀанд من ذهب, дошох дар. فيقعد الأنبياء, пайхамараш Ӏоховшар, عليهم السلام, على الكراسي ذهب, дошох даьча гӀандашта цун гонахьа. والعلماء, Ӏаламнах Ӏоховшар, على كراسي الفضة, дотах даьча гӀандашта тӀа. ТӀаккха وحولهم, царна гонахьа الناس, нах Ӏоховшар. وحول الناس, наха гонахьа الجن, жинаш ховшар, والشياطين ховшар. وحولهم, царна гонахьа الوحوش, оалхазараш ховшар. Оакхарий. وتظله الطير, оалхазараш ӀиндагӀ дора цун, بأجنحتها, ткъамашца. Маьлхо цунна зе дергдоацаш. وترفع ريح الصبا, Ӏуйрийна хьакхача бай мехо, البساط, из кӀувсаш хьалайде, فتسير به مسيرة شهر, бетта бахьача наькъах сахьатах дӀавугар цу кӀувсаш из. Иштта из цхьан дийнахьа цу мехо дӀахьош волаш, فأوحى الله, Дала вахьи дир, إليه, цу Сулайм пайхамарга. وهو يسير, гӀатта цу мехача кӀувса тӀа водаш вар из, بين السماء والأرض. Дала вахьи даь: أني قد زدت, аз кхы а совдаьккхад хьона, في ملكك, хьа паччахьалкхенгахьа, аьлар цо, йоах. Фу совдаьккхад хьона аьлча, Дала аз кхы а деннад хьона, أن لا يتكلم أحد بشيء, цхьан саго йист хургма вац хьона, إلا ألقته الريح, мехо из цо йист хинна долаш дола дош, мел из гаьна вале а, из хьона дош цо хьадахьаш мара, хьона хьахозийташ мара, аьнна, из дика дергда аз хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха цхьан дийнахьа بحراث, лаьтта оахаш саг воалар, лаьтта дӀадувш. فقال, цу лаьтта оахаш волча саго аьлар, йоах: لقد أوتي آل داود, Дауд пайхамара тӀехьен Дала йоккха паччахьалкхе еннай-кх, ملكا عظيما, аьнна, цу паччахьалкхенах хьагар из, йоах. فألقته الريح, тӀаккха из цо аьнна дош мехо хьа а денна, Сулайм пайхамара дӀакхийстар, йоах. فنزل, веса, Ӏовеса, ومشى إلى الحراث, цу лаьтта оахаш вола саг тӀавахар из, цу къеча саг. وقال, аьлар цо: إنما مشيت إليك, хьо волча венав со, لئلا تتمنى, Ӏа сатувсаргдоацаш, ما لا تقدر عليه, хьай низ кхоачаргбоаца хӀама, аьнна. ثم, цул тӀехьагӀа, قال, аьлар цо: لتسبيحة واحدة يقبلها الله, Дала хьогара къоабалдаь, дӀаэцаргйолаш йола цхьа тасбихь, خير, дикагӀа да хьона, مما أوتي داود آل داود, Дауда а, Дауд пайхамара тӀехьена а тхона мел долча хӀамал дикагӀа да хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. Дала нийсача наькъа тӀа нийсдолда вай. Ший кхера, иман, товфикъ лолда вайна Дала. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، وقد جاء في الحديث, пайхамара хьадисагахь денад, أنه قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар аьнна: حبب إلي من دنياكم, шун дуненах, ثلاث, кхо хӀама дукха дезадац сона, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. الطيب, хоза хьаж йола хӀама я, والنساء, кхалнах я, وقرة عيني في الصلاة, са бӀарг лур, сона дукха дезаш дола хӀама ламаз да, аьнна, аьлар цо йоах. فلما سمعه, из къамаьл дӀахезача, Абу Бакра, رضي الله تعالى عنه, قال, Абу Бакра аьлар тӀаккха: يا رسول الله, аьнна, аьлар цо йоах, حبب إلي من دنياكم, дуненах сона дукха дезадац, ثلاث, кхо хӀама, аьнна. النظر إليك, хьона бӀарахьежар дукха деза сона, аьнна, аьлар цо йоах. وإنفاق مالي عليك, са рузкъа деррига хьона тӀехьа, хьа наькъа тӀа дӀадохкар дукха деза сона. والجلوس بين يديك, хьона хьалхашка Ӏохайна вагӀар дукха деза сона, аьнна, аьлар цо йоах. وقال عمر, аьлар тӀаккха, رضي الله تعالى عنه: حبب إلي من دنياكم, дуненах сона дезадаьд, ثلاث, кхо хӀама дукха дезадаьд сона, аьнна. النظر إلى أولياء الله, Даьла гаргарча наха, Даьла овлияшта бӀарахьажар дукха дезадаьд сона. والقهر لأعداء الله, Даьла моастагӀашта низ бар дукха дезадаьд сона. والحفظ لحدود الله, Даьла доазонаш лорадар дукха дезадаьд сона, аьнна, аьлар цо йоах. وقال عثمان, аьлар тӀаккха, رضي الله تعالى عنه: يا سيدي, хӀай са аьла, аьнна, аьлар цо элчанга. حبب إلي, сона дукха дезадаьд, من دنياكم, дуненах, ثلاث, кхо хӀама, аьнна. إفشاء السلام, салам доаржадар дукха дезадаьд сона. وإطعام الطعام, наха хӀама дуадар дукха дезадаьд сона. والصلاة بالليل والناس نيام, нах тхьайса бадача хана Ӏуйкъе ламаз дар дукха дезадаьд сона, аьнна, аьлар цо йоах. وقال علي, тӀаккха Ӏаьлас аьлар, رضي الله تعالى عنه: يا سيدي, хӀай са аьла, حبب إلي من دنياكم, дуненах сона дукха деза даьд, ثلاث, кхо хӀама, аьнна. الضرب بالسيف, гӀазотагахь тур деттар дукха деза даьд сона. والصوم بالسيف, ахкан хана марха кхабар дукха деза даьд сона. وإكرام الضيف, хьаьшан лерхӀам бар, хьаьшаца лерхӀам бар дукха деза даьд сона, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха فجاء جبريل, Жабраил малайк дессар, عليه السلام. وقال, Жабраил малайко аьлар: يا سيدي, хӀай са аьла, حبب إلي من دنياكم, шун дуненах сона дукха деза даьд, ثلاث, кхо хӀама, аьнна, аьлар Жабраил малайко. إرشاد الضالين, тилабенна нах нийсбар дукха деза даьд сона. وإعانة المساكين, мискача наха гӀо дар дукха деза даьд сона. ومؤانسة كلام رب العالمين, Даьла къамаьлаца чам хилар, из дукха деза даьд сона, аьнна, аьлар цо. ثم غاب, тӀаккха къайладаьлар Жабраил малайк. وجاء بعد ساعة, цхьа сахьат даьлча юхадессар из. فقال, аьлар цо Жабраил малайко, عليه السلام: إن الله يقرئك السلام. Дала салам-моаршал кхайкаду хьога, аьнна, аьлар пайхамарга Жабраил малайко. ويقول, Дала йоах хьона: أحب من دنياكم, шун дуненах сона деза, йоах хьона Дала, ثلاث, кхо хӀама, аьнна. دمع العاصين, Ӏаьса болаш, шоай ӀоасалгӀа даь, тоба даь болча наьха бӀаргех Ӏохувш дола хий дукха деза сона, йоах хьона Дала. وعذاب المذنبين الغير التائبين, тоба ца деш бола, къа деш болча наха Ӏазап далар дукха деза сона, йоах хьона Дала шийна. وإجابة دعوة المضطرين, кӀалбиса, гӀайгӀа йолаш, хало кхаьча болча наьха дуӀайна жоп далар дукха деза сона, йоах хьона Дала. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.